بشفاعة رسول الله وبكرامة الشيخ عبد القادر الجيلاني وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأبيه وأمه وعلى آله وزوجه وذرياته وأهل بيته الطاهرين أجمعين، ثم إلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العالمين والمصنفين والمؤلفين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين، ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين، وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، وإلى حضرة مؤلف هذا الكتاب لباب الحديث. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai halaman 6. Al-babul awwalu fi fadilatil ilmi wal ulama'i. Al-babu utawi bab al-awwalu kang kawitan iku fi fadilatil ilmi ing dalem nerangake kautamaane ilmu wal ulama'i lan ulama. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Libni Mas'udin maring Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridoni sapa Allah anhu saking Ibnu Mas'ud. Ya benar Mas'udin ngendikan Kanjeng Nabi, he Ibnu Mas'ud, ya benar Mas'udin, he Ibnu Mas'ud, julu suka utawi lungguh ira saatan ing dalem sak jam fi majlisil ilmi ing dalem majelis ilmu la tamasu khale ora ngepok sapa sira kolaman ing pen wala taktubu lan ora nulis sapa sira harfan ing sak huruf iku khairun luweh bagus laka kaduwe sira min itki alfi raqabatin saking utawa tinimbang merdekaake 1000 budak. Wa nadruka utawi penyawang ira ila wajhil alimi maring wajahe wong alim iku khairun luweh bagus laka kaduwe sira min alfi farasin tinimbang 1000 jaran tasaddaqta kang nyedekahake sapa sira fisabilillah ing dalem perang ing dalane Allah. Wasalamuka utawi salam ira alal alimi ing atase wong alim iku khairun luweh bagus laka keduwe sira min ibadati alfi sanatin tinimbang ibadah 1000 tahun. Niki teng bab awal menerangkan tentang keutamaannya ilmu dan ulama. Ilmu begitu dahsyatnya, begitu luhurnya ilmu. Julu suka saatan fi majlisil ilmi la tamasu qalaman wala taktubu harfan
iku khairun laka min itqi alfi raqabatin. Lungguhmu dalam durasi 1 jam ing dalem majelis ngilmu sing ning kono kuwi ora nulis, ora gepok pen, tegese ya ora nyekel pen. Tur ning kono kuwi ya ora nulis, sak huruf bae iki ora, kuwi luwih apik tinimbang merdekake membebaskan 1000 budak. Ya. Begitu luhurnya ilmu ya. Ketika kita majlisan seperti ini dalam rangka mencari ilmu itu jauh lebih baik dalam jangka waktu 1 jam. Ini di sini 1 jam, saatan itu 1 jam, sak jam itu lebih baik daripada membebaskan 1000 Jenewa tahun berapa itu, tahun 60-an itu ada penghapusan budak, tapi ya di zaman dulu, sekarang sudah tidak ada. Selanjutnya, wa nadruka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Terus ketika kita memandang nyawang wong alim, nyawang wajah wong alim dengan rasa seneng, dengan rasa mahabbah, pokoknya yuk kita seneng, itu khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Itu lebih baik daripada kita sedekah 1000 kuda untuk perang di jalan Allah. Memandang wajah wong alim dengan rasa kita ya seneng, ya ta'zim, ya menghormati dan ta'zim dan sebagainya, itu jauh lebih baik daripada kita sedekah 1000 kuda untuk perang di jalan Allah, untuk meluhurkan agamanya Gusti Allah. Wasalamuka alal alimi khairun laka min ibadati alfi sanatin. Terus uluk salam kita kepada orang alim, uluk salam kita kepada alim, kita mengucapkan assalamualaikum kepada orang alim, itu khairun laka min ibadati alfi sanatin, itu jauh lebih baik ketimbang ibadah 1000 tahun. Ini yang kalau di kitab bawahnya, kitab yang agak ada keterangannya lebih panjang itu min ibadati alfi sanatin, itu yang ibadah-ibadah yang berupa ibadah-ibadah sunnah, bukan ibadah yang fardu, bukan ibadah yang wajib. Keterangannya begitu. Nanti kalau ada kekeliruan ya bisa direvisi lagi. Selanjutnya waqala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqihun utawi wong ahli ilmu agama, faqihun utawi wong ahli ilmu agama, wahidun kang siji, mutawariun tur kang wirai, iku asyadu luweh banget temene ala syaitani ing atase syaiton min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah, mujtahidin kang nemen-nemen ning ibadahe, jahilin kang bodho, wariin tur ya kang wirai. Faqihun wahidun mutawariun asyadu. Orang fakih, orang ahli fikih dalam agama, orang yang ngalim dalam babakan agama, orang satu orang saja. Yang mutawariun ya pokoknya ngedoi hal-hal yang haram subhat secara pendeke, iku asyadu ala syaitani min alfi abidin mujtahidin jahilin wariin. Itu jauh lebih berbahaya mungguhe setan. Itu lebih abot ketimbang setan daripada wong 1000 abidin, 1000 wong ibadah tetapi wong ibadahe kono mau jahilun, wonge bodoh. Ini cara kita merasionalkan ya bisa saja. Wong alim siji, wong ahli fikih siji, itu lebih berat godaane menurut setan. Setan kuwi lebih berat nggoda wong alim siji sing mutawariun kuwi mau
tinimbang nggodha wong 1000 abidin sing bodho. Berarti wong ahli fikih lebih ditakuti setan. Ini ya kayak apa? Wong fakih itu ya wong sing gelem, termasuk wong pinter kan gampangane wong pinter. Gelem nuntun umat, gelem nuntun masyarakat, gelem nuntun warga sekitarnya untuk ke jalan kebaikan, untuk diarahkan ke arah yang lebih baik. Ini ya versinya nanti macam-macam, ada yang terjun ke lokasi seperti yang pernah kita ketahui. Kalau dulu ya Gusmi, sekarang ada Gus Miftah, itu kalau yang masuk ke lokasi-lokasi tertentu. Kalau di kalangan kita ya biasa-biasa ya. Untuk fakihun wahidun itu, makanya ilmu ini posisinya sangat tinggi, sangat luhur di hadapan Allah. Terus selanjutnya waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi utawi kautamaane wong alim alal abidi iku alal abidi ngungkuli ing atase wong ahli ibadah. Keliru. Fadlul alimi utawi kautamane wong alim alal abidi ngungkuli ing atase wong ahli ibadah iku kafadlil qamari kaya utamane rembulan Lailatul Badri ing dalem bengine bulan purnama alal kawakibi ing atase lintang-lintang. Niki fadlul alimi alal abidi kafadlil qamari Lailatul Badri alal kawakibi. Utamane wong alim dibandingkan bisa melebihi kepada orang-orang yang ahli ibadah yang bodoh itu seperti rembulan, bulan purnama dan bintang-bintang yang di langit. Pokoknya perbedaannya sangat cetha, sangat jauh. Seperti bintang yang cilik-cilik gitu. Seperti perbedaannya seperti bulan purnama dan bintang-bintang di langit. Pokoknya lintang yang ketok cilik-cilik, gede yo bintang kaya apa tak ketok anak saka bumi, kan yo tetep gede rembulan. Nah disama saka bumi. Kafadlil qamari Lailatul Badri alal kawakib. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku intakola pindah sapa man ya ta'allama khale belajar sapa man ilman ing ilmu ghufira mongko den ngapura sapa lahuman qabla ayyaktu biasanya ayyaktuwa atau ayyaktu sam qabla ayyaktu ing dalem sadurunge jangkah sapa man ing dalem sadurunge enjen ton jangkah sapa man. Wong sing ngaleh, wong pindah mencari ilmu, pindah dari rumah ke tempat majelis, itu Allah akan mengampuni sebelum dia melangkahkan kakinya. Ini yang tentunya ya yang sampai ke majelis. Dan nanti niatnya, kalau niat itu ya apa, punya tujuan, punya kesengajaan ke majelis, itu tentunya ya sampai ke majelis. Ya, bukan berarti nanti kita niat saya nanti ke majelis, tapi setelah melangkah dari pintu naik kendaraan tidak sampai ke majelis, itu enggak. Pokoknya ngono kuwi. Begitu juga ketika kita istilahnya sekolah, mondok, dan pokoknya yang konteksnya mencari ilmu, ketika kita mulai melangkah, sebelum melangkah berarti ghufira lahu qabla ayyaktu. Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Terus waqala wis ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam, sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimu padha mulyakna sira kabeh al ulama ing ulama, wong ahli ilmu. Wa innahu mongko sak temene ulama indallahi
mungguhe Gusti Allah iku kuroma'u wong-wong kang mulya mukramuna tur ya kang den mulyakake kabeh. Akrimu ulama, ini adalah tugas kita sebagai orang awam. Muliakanlah ulama, karena ulama ada menurut Allah itu adalah orang-orang yang mulia dan yang dimuliakan. Kita sebagai orang awam, sebenarnya ulama itu ya enggak minta dihormati, tetapi kita karena kita adalah orang-orang awam yang banyak dinasihati oleh para ulama, banyak dituturi para ulama setempat atau ulama manapun, itu kita punya kewajiban untuk menghormati. Akrimu al ulama'a. Lah, seorang ulama itu beliau itu tidak meminta untuk dihormati, biasa saja. Dia yang enggak mau dilacahkan juga tidak mau dihormati. Tetapi kita sebagai orang awam yang sering mendapat bimbingan dari beliau para ulama, itu juga wajib menghormati. Kalau kita di sekolah didikan seorang guru kan juga begitu, kita wajib menghormati seorang guru. Karena apa? Beliaulah yang mendidik kita, yang mengarahkan kita, yang sering menasihati kita untuk ke jalan yang lebih baik kehidupan di dunia sampai di akhirat. Tidak ada seorang guru yang temenan itu istilahnya didikannya kok menyengsarakan, itu ya tidak ada. Ulama pun juga begitu. Ulama yang baik tentunya dia sayang kepada santri-santrinya, kepada umatnya. Selanjutnya waqala sallallahu alaihi wasallam, lan wis dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku nadhara ningali sapa man ila wajhil alimi. Niki kados wau nggih. Wajhil alimi nadhratan kelawan sak penyawang fafariha benten nggih. Fafariha monggo bungah sapa man biha kelawan nadhratan khalaqa monggo ndadekake sapa Allah taala maha luhur sapa Allah mintilkan nadhrati saking mengkono-mengkono penyawang malakan ing malaikat yastaghfiru kang nyuwunake ngapura sapa malaikat lagu maring man ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamah. Terus man nadhara ila wajhil alaimi nadhratan, wong sing nyawang maring wajah wong alim nadhratan kelawan sak penyawang ya Pak, sak penyawang. Terus fafariha mongko bungah, wong kuwi nyawang ulama ki ngrasa seneng, rasa cinta, rasa demen biha kelawan kuwi mau penyawang. Maka khalaqallahu taala mintilkan nadhrati malakan yaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Maka Allah akan menjadikan penyawang kuwi mau kuwi dadi malaikat yang memohonkan ampun sampai besok hari kiamat. Begitu hebatnya, begitu fadilahnya. Ya terus menawi kita nyawang ulama, nyawang para alim niku kampun ngantos kita anggade rasa curiga, rasa grundel, rasa hasud dan lain sebagainya niku ampun. Kita harus napa menjaga hati kita pada ulama. Sebab ulama niku nggih sing nata kita, termasuk sing nata kita, termasuk orang tua yang ngandani dengan baik, ulama pun ngandani dengan baik. Tentunya ulama yang arahnya ke akhirat. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman faqat akramani. Man utawi sapane wong iku akrama mulyaake sapa man aliman ing wong alim faqat akramani monggo temen-temen mulyaake sapa man ing ingsun. Waman akramani waman lan sapane wong iku akramani mulyaake sapa man ing ingsun faqat
akroma mongko teman-teman mulyaake sapa man Allah ing Allah. Waman utawi sapane wong iku akroma mulyaake sapa man Allah ing Allah, fama wahu mongko utawi panggonane man iku al jannatu swarga. Selanjutnya man akroma, orang yang memuliakan orang alim, maka sungguh orang tersebut memuliakan aku, ngendikan Kanjeng Nabi. Orang yang memuliakan, orang yang menghormati kepada orang alim itu sungguh menghormati aku, sungguh memuliakan aku. Terus waman akromani faqad akramallaha, orang yang memuliakan aku juga orang yang memuliakan Allah. Terus waman akramallaha fama wahu al jannah, orang yang memuliakan Allah itu tempatnya adalah di surga. Enggak ada tawaran. Pokoknya ketika kita memuliakan ulama berarti kita memuliakan Kanjeng Nabi. Ketika kita memuliakan Kanjeng Nabi berarti memuliakan Gusti Allah. Dan orang yang memuliakan Gusti Allah tempatnya jelas di surga. Itu enggak usah ditawar. Kita berarti ketika kita kembali kepada Allah besok, aku sudah memuliakan ulama Gusti, sudah memuliakan Kanjeng Nabi dan memuliakan jenengan, memuliakan jenengan, terus tempat saya tadi di surga. Sesuai kalau kandung, tetapi ketika kita begitu ya kita harus sesuaikan dengan ibadah-ibadah yang lain, sholatnya dan lain-lainnya juga harus mendukung. Salah satu dukungannya untuk bisa masuk surga yaitu memuliakan ulama. Nanti nggak boleh dijujuk, masa muliake kowe terus muliake Gusti Allah, nggak boleh begitu, harus ada urutannya. Kalau terkadang kita itu berhadapan dengan orang-orang konco-koncone dhewe sing rada konyol, hal-hal apa-apa itu harus rasionalkan. Mungkin ya kadang cara kita menjawabnya ya terkadang kalau memang kita bisa menjawab dengan cokcar, dengan pasti dia kalah ya kita jawab. Tetapi kalau kita nggak punya jawaban yang sampai dia tunduk, dia kalah ya kita diam saja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala lan musngendika sapa sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naumul alimi utawi sarene wong alim iku afdalu luweh utama min ibadatil jahili tinimbang ibadahe wong bodho, tinimbang ibadahe wong bodho titik. Naumul alimi afdalu min ibadatil jahili, turune wong alim iku afdalu min ibadatil jahili, luweh utama tinimbang ibadahe wong jahil. Ini kena, kalau di sini pernah dicontohkan, ini ya sesuai kapasitas orangnya, kemampuan orangnya. Kalau sebagai santri biasa, santri masih sekolah mulai MI, MTS, MA, kalau dengar kan MA, enggak MTS, apa enggak istilah apa? Pokoknya sederajat dengan SMU, SMA, SMK niku. Supayane apa? Supayane engko subuhe rada telat. Kecuali orang sing wis turune engko 12 ke atas tapi jam 4 pasti bisa bangun, itu ndak diapa-apakan, dipersilahkan. Karena kalau konteksnya di sini naumul alim carane turune wong alim itu wae luwih utama ketimbang wong bodoh. Ngibadahe wong bodoh, soalnya turune wong alim itu ya apa namanya, banyak apa tuntunannya. Nah ning surat apa ke ana apa ke wa nama, pokoknya turu ki termasuk ayatnya Gusti Allah. Sadar betul bahwa ketika kita tidur memang itu adalah ciptaannya Gusti Allah. Terus tidurnya itu ya pakai tata krama dan lain sebagainya, orang langsung turu blek dan lain sebagainya. Salah satunya tata kramane turu itu begini, sing diajarke ini mbah ana kitab mbah ora aku ya ora ngerti. Sebelum kamu tidur, sholat dulu dalam kondisi suci. Terus ketika tidur kita kaya ki ngomong karo Gusti Allah, ya Allah, andaikan aku mati saat ini besok pagi tidak bangun, muga-muga ya pokoke ngono kuwi. Dianggap
hidupnya turune kuwi mau ki mati, seolah-olah dia bertransaksi kepada Allah itu hidupnya sudah diakhiri ketika dia sudah masuk tidur. Itu perjanjiannya. Nah ketika tidur itu ya memang dalam kondisi tidak seperti orang bodoh, tidur bleksek masuk tangi dan lain sebagainya, itu tidak. Ada tata kramanya tersendiri. Makanya naumul alimi afdalu min ibadatil jahil. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama, man utawi sapane wong iku ta'allama belajar sapa man baban ing sabab minal ilmi saking ilmu, ya'malu kang ngamal sapa man bihi kelawan ilmune, aulam ya'mal utawa ora ngamalake sapa man bihi kelawan ilmune, kana sampai mana mas? Kana mongko ono iku afdolu, kana mongko ono sapa man iku afdola luweh utama min ayyu sholliya ing yen to salat sapa man alfa rakaatin ing 1000 rakaat tatawuan ing salat sunah. Saya ulangi lagi. Man utawi sapane wong ta'allama iku ta'allama belajar sapa man baban ing sabab minal ilmi sangking ilmu, ya'malu kang lakoni sapa man bihi kelawan ilmu, aulam ya'mal utawa ora ngamalake sapa man bihi kelawan ilmu sing sabab kuwi mau, kana mongko ana sapa man iku afdhola luweh utama min ayu sholliya ing yen to salat sapa man alfa rakaatin ing 1000 rakaat tatawuan krana nglakoni sunah. Salate ki mu salat sunah. Seseorang yang belajar satu bab dari ilmu, yang ilmu tadi entah dijalankan atau tidak, itu lebih baik ketimbang salat 1000 rakaat. Ini ya sangat sholat 1000 rakaat kita mampu ora sholat sunah 1000 rakaat. Golek Lailatul Qadar. Golek Lailatul Qadar khairum min alfi syahrin. Kita ya jarang untuk bisa menemui Lailatul Qadar. Baik ketika kita puasa ya, ketika kita puasa 30 hari full atau mungkin 29 hari full tanpa ada bolongnya, terus tarawihnya juga begitu, ya kita besar hati untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku jaro sowan sapa man aliman ing wong alim, fakaan nama mongko kaya-kaya ziarah kaya-kaya sapa man jaroni ziarah sapa man ing ingsun. Waman sofaha niku sofaha terusane ngoten nggih. Sin short alif fa kha ngoten nggih. Waman utawi sapane wong iku sofaha salaman sapa man aliman ing wong alim, fakaan nama mongko kaya-kaya apa salaman man kuwi mau, sofahani salaman sapa man ing ingsun. Waman utawi sapane wong iku jalasa lelungguhan sapa man aliman ing wong alim, fakaan nama mongko kaya-kaya lelungguhan kaya-kaya, fakaan nama jalasani dilanjut kene. Fakaan nama jalasani mongko kaya-kaya lelungguhan sapa man ing ingsun bidunya ing dalem donya. Waman utawi sapane wong iku jalasani lelungguhan sapa man ing ingsun bidunya ing dalem donya, ajlastuhu mongko nglungguhake sapa ingsun ing man ma'i ing dalem sartane ingsun yaumul qiyamati ing dalem dina kiamah. Niki sowan ning ngene wong alim, man jaro aliman fakaan nama jaroni, fakaan nama jaroni. Man utawi sapane wong jaro aliman sowan ning ngene wong alim, kefakaan nama jaroni kaya-kaya wong kuwi mau sowan ning ngonku ning ngene Kanjeng Nabi. Ini perumpamaan yang demikian ya
jarang kita lakukan. Wong alim sing kriteria nanti kita mengkriteriakan orang alim itu gimana nanti ya, kita tinggal apa sekelas kita, sekelas wong desa ya pokoknya imam masjid itu dianggap alim, bahwa alim bahwa ora ya kita dianggap alim, bukan karena dia imam masjid juga atau itu tidak cuma imam masjid itu ya enggak, orang-orang yang pernah mengajari kita orang-orang yang pernah mengajari kita usahakan kita bisa sowan. Kalau beliau yang mengajari kita ternyata sudah meninggal ya sering-seringlah kita kirim Fatihah. Ya guru-guru kita, cara aku umure meh 50. Cara guruku semulang aku ketika aku umur 10 tahun ngono kira-kira kan ya wis meninggal. Kira-kira guruku sing mulang aku umur 10 tahun mungkin beliau wis umur 40 50, berarti tambah 40, berarti wis 80. Andai kan umurnya sampai 80 masih hidup ya kita usahakan untuk sowan. Tetapi kalau guru kita sudah meninggal, berarti kita sering-seringlah kirim Fatihah dari rumah. Kalau biasanya orang kalau mondok itu kan pindah-pindah itu bukan berarti istilah orang mantep karo pondok kene orang itu enggak. Dari pondok sini pindah ke sini itu bukan mencari apa itu enggak. Pokoknya pengen nih kita haus dengan ilmu. Berarti mondok dari satu. Terus nanti pondok kedua. Bukan berarti nanti bosan ke pondok satu ini enggak, ya. Terkadang ada penilaian yang semacam itu. Bukan berarti bosan dengan guru yang pondok satu atau pondok satu, ini bukan, tetapi memang kita dalam rangka mencari ilmu. Setelah nanti sampai di pondok satunya lagi terus pindah ke pondok 2, ke pondok 3 dan selanjutnya, itu bukan berarti membanding-bandingkan pondok, itu tidak. Kita tetap mencari ilmu, ya. Terkadang wis mondok ning kene penak-penak ning kene wis ngene saya kurang piye. Kok yo bosen kok yo enggak, itu penilaian orang terkadang semacam itu. Tetapi kita upama ana weruh wong ngono kuwi jangan punya suudzon yang semacam itu. Kalau mungkin kita yang mengalami yang semacam itu, jangan sampai terdetik di hati kita rasa bosan di pondok pertama pengen pondok yang kedua, jangan sampai yang semacam itu. Nanti kalau merasa bosan, merasa apa itu ya nanti ya enggak dan tidak sesuai dengan ilmu, nanti ada su'ul adab kepada kiai dan lain sebagainya. Dan yang sakit kita aturakan dalam pertemuan ini, kita membahas Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.